itu nanti. Main kau manok. Kaya mo yan. Sino kayong sige mo? Munto kami si Pakito. Kaya mo na talaga. Bakari atay mo si Basang ko. Atay mo na rin makbasa. Atay mo na yung. Atay mo na pagkain. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min kulli dzambin ajanabtuhu amadan au khata'an sirran au alaniyatan sagiran au kabira innaka antallahi gambarul junub sattarul uyub kasifal qulub wa fathul qulub wa atubu ilaihi minadz dzunubil lati la a'lamu innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka anta a'lamul ghuyub wa la hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min kulli dzambin wa kufrin wa ma'siyatin wa kizibin wa hatihatin linnasi ajmain au kana sahuhan wa atubtu ilaullahi taubatan nasuha min jami'id bahirati wal batin min awalil umur hatta la yamut insya Allahu ta'ala wa anta minal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. La ilaha illallah haqqul yaqin. La ilaha illallah haqqul malikul mubin. La ilaha illallah azizul jalil. La ilaha illallah haliku kulli syai'in qadir. La ilaha illallah la ma'bud illa bisultan. La ilaha illallah huwas sami'ul basir. La ilaha illallah halisan mukhlisan wa anta khairur rahimin wa anna sifati atihatun wa la hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim taubat. Astaghfirullahaladzim taubat. Astaghfirullahaladzim taubat min dzunubil qalbi. Astaghfirullahaladzim taubat min dzunubil ihsan. Astaghfirullahaladzim taubat min dzunubis sabataini. Astaghfirullahaladzim taubat min dzunubil hujulaini. Astaghfirullahaladzim taubat min dzunubil aini. Astaghfirullahaladzim taubat min dzunubil asma'in. Astaghfirullahaladzim taubat min dzunubil ubbain. Astaghfirullahaladzim taubat min dzunubil rijlain. Astaghfirullahaladzim taubat min dzunubil yadain. Astaghfirullahaladzim taubat
من ذنوب البدن كلكم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءك المؤمنات يبايعونك ألا يشركن بالله شيئا ولا يا أيها الذين آمنوا إذا بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Ya hadi ya hadi ya hadi kullama jaa bihi haqqun asyhadu an la ilaha illallah Araya wahay kung puluman ka ako. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabitu billahi rabban wa bil islami dinan wa bil qur'ani hukman wa imaman wa bil ka'batu qiblatan wa bil muslimina wal muslimuna ihwanan wa bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyyan. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yaumil akhiri wal qadri khairihi sadaqallahu ala fadilah Islam. Iban lillah nakuda kuliah dunia akhirat. Amu intan ipun ka ku Allah subhanahu wa ta'ala. Iban lillah nakuda kuliah dunia akhirat. Amu in agama ku agama Islam. Iban lillah nakuda kuliah dunia akhirat. Amu in imam ku Quran. Iban lillah nakuda kuliah dunia akhirat. Amin kiblat ku ibaitillah. Iban lillah nakuda kuliah dunia akhirat. Amin baridalan Islam. Iban lillah nakuda kuliah dunia akhirat. Amu in nabiku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaiha naiya wa alaiha namut wa alaiha nubasu insya Allah ta'ala wa anta minal alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Kami sampai kita ini dengan situasi asal di Indonesia sabi ni kaya ada nasing kita ng kata. Jangan mabulpul. Kuman anak daw. Sa kira-kira sabi ang mabulog na sa pagka mag-meeting ba rin. Nakala nga. Hindi makasabi, hindi natin pwede na panawan mga naglipak-lipak yung tao. Pagdatong mga kalmag-uwi. Muna to. Kaya ito, kami ini sabi sa lagman ng kanya muna-muna kaya Islam di sebab pasal si kami makasawa amulong nilong si mama kahati ibadat sinta way asawa iba sinta asawa babaita pa na ibasin babaywaywana nagbigda nung nakapituan waktu sambahayang si tauta asawa tawan na ang karaka ang karakaat kapituan waktu sambayang sin tao suul atau wudan labi mahapin sambayang sin tao asawa jadi kung isang lima mula-mula asawa mo yaon ikaw na itang mga wala ka kawajiban hinat ikaw na itang mula-mula yung kurang kanya bihan ang usama bihan
Mula, wala na magkakasakas. Ito ako'y magkakasakas. Hindi mo ano ka mo. Wala jurit ko. Buhi-buhi na kutuluan. Tinggan-tinggan yung ang itingan. Kasi nasa hamaas, sibuk lang na yung sibuk kasudahan. Banglaw na magdurin naman sa tumawang iban sibuhan ang isin si maas ta. Suwailaw niya sa bawon talaw na ringon talaw ni maas ta sa bawon. Okay ba na? Sa lalong na kung kurahi ang makukuray na. Ilong na mabiyado ha? Siya law na. Banglaw na magduray luwangan tas pagtawag iban law na hina ta tawayamat ta. Sarang law nga lingon sa hina ta kayamat ta sa paguntay. Wala na mo nyo. Suwangan tayo ni nakakita. Mapakuman, nabiya ka usog, biya ka mo. Ato sa biya ka ni babae, tabiya na kuman to na. Nasa lalong na kung mura, masya, makukurahin. Wala na sa kumat, hindi makakas na sa lima. Bahala na siya rulong. Sarang yan to, siwa yung pagkasilasan. Kaya tamo na kalong na bisan na ka man na tumi, na dami. Di man dyan. Kaulungan kita, nangam ko. Dando kay lulong na yung nakas. Yes, tina. Ikaw lima, tina. Nasawa mo ay nakasa mo. Ikaw mo nilang sa pa, malong. Laong niya. Sarang mulong niya marama kang magiban. Kamuron na ba nagbabae-bae. Ang kusuway na pa dito pa lang. Pangako ay nakamagatibasan ko niya. Bangsa pa makuingalong ko. Usikum ibadawlah. Kuha naman isang gunggong iha. Usikum ibadallahi wa iyaya kana kumuan na siya. yang kubita kaula ditwala. Maghangaw sa law nga. Kaula lumukin sa ula. Dari Arayaw to. magmagkakulat tayo mo umering di ako niya sa bukado. Sabi tawag pa kasimpag. Dalo, matay ba? Iman na din problema mo di sa kaya kakakuan. Kalau wala yun. Kung siya masapat mag-isa. Ba? Mapunusan siya. Kukubuhan sa ulo. Bangit ang kapuso, magbalik-balik sa kita yan. Ay, pantak lagi sabi apa mo ni ma'am. Ito na sabi hindi pindi. Hindi piri. Kuno na sabi para yaw. Di ko bate mong pandangan eh, apa mo yung ma'am. Tongi. Ay bubukan pa na to. Yan ang may maminukin kita na. Bita kaula. Pag ako bita kaula. Isaw lang. Natumtumayad to. Ay bubukan pa na to. Masya na to ra. Ay, nakong matulkaw para ron, bitakal lawas ang dahil. Banyak biaan. Isaw lang, wala. Isaw lang. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala qawluhu linabi fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba'a fa in hibtum alla ta'dilu fawhidatan aw ma malakat aymanukum zalika azza alla ta'ulu wa atun nisaa sadaqatihinna nilatan wastakmala rahmatahu listimtai wa dulipa salamin hul auladu wassalatu wassalamu innahu kaluman istata amin kumul ba'isa fallatajawwaju fa innahu agadu lil basai wa asanu lil faraj Kala tajawadul wal waduda fa innahu mukasirum bikumul imam wa ajawiju kama amarallahu ta'ala bi imsakin bi marufin aw tasbi isanin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ala millati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi ala millati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi ala millati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallahi wa iyaya ganapsim bitaqaullah. Insyaallah.
itu buah anak. Kita bentuk parayo. Bihan mama. Wei gusto mo. Ayam kampung. Ano siyasa? Makandakan to ya. Makandakan to eh. Mana? Kanya aku suka tuh. Ini Makuan. Kontak to na ba? maun ko ha. Matog pabulawan na mulaw ko. Iwan miyahalan mo, iwan isikawin mo haga 2 taon, 2 basing bulawan. Bagian bu, saya belum tulong. Ayam kampung. Yan, bantu na. Ayan, Mardo. Maka minsan na lang yan si mag-asawa. Basta yan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yari pihak wakil kaku sin usba iwan waris sifati maknul malin papagbanahon kaymu Muhammad Hamsi mihalanmu iwan isi kawinmu haga 2 tahu 2 basing bulawan. Time out ko. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil awwal wal afat wa taqdilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna min jami'is sayi'at wa talfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa badal mamat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma alif nikahuma kama allafta bainal ma'i iyyaka na'budu wa kama allafta bainas sama'i wal ardi wa iyyaka nasta'in wa kama allafta bainal arsi wal kurusi ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahumma alif nikahuma wa taqit rizqihuma wa kulla shay'in umurihuma wa jalla waladan salian yatabil huda ala sabili sunnati wal jama'ati wa na'udzu min syarril talaqi bi barakati sayyidina Muhammadinil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya aula ya aula ya aula rahmani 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 ya rahim ya rahim ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan ya aula bil jasadina. Allahumma inna nas'aluka salamatan ya aula bil ahlina. Allahumma inna nas'aluka salamatan ya aula bil qaumina bid dinina wa afiyatan fil jasadina wa sahadatan fil hayatina wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawid alaina bi sakarati mautan najatan minan nar wa lafindal hisab. Rabbana la tujid qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma salamat alaina wa alal hujjaji wal hujjati wal musafirina min ummatin Muhammadin ajma'in. Bibarika wa barik innaka la ma tasau qadilian imal maulan iman nasir. Allahumma subhanal ghala wal bala wal waba wal fasa wal munkar wal baghi wa sifa mutalifata was sadaid wal mina ma dara minha wa ma batana min baladina haja hasiyatan ma bin buldani muslimin amatan innaka la kulli sa'in qadir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim al baru karim at tawwabur rahim rahmatika ya rahimin. Allahumma imanan saykal laysa badaw kufran fid dunya wal akhirati. Allahumma akhirna bil iman wa amitna bil iman wa asna bil iman waridna minad dunya ma'al iman wa haddim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa jabil akhirah wa sarid dunya wa saril akhirat. Ghafarallahu lana wa lakum rahmatika ya rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma abdalana wa balairina wa babal barakatina wa babal rizqina wa babal quwwatina wa babal sihatina wa babal salamata
وباب العافية وباب الجنة اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وصفنا بحق القرآن بمنبيك الكريم سر الدنيا وسر الآخرة غفر الله لنا ولكم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم طول أمورنا يا الله اللهم طول أمورنا يا الله اللهم طول أمورنا يا الله وسيكسنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأسي أملنا ووطي أرزاقنا وإلى ليل قريبنا وعن السر أبيدنا وقنا وجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارزقنا يا الله رزقا طيبا بركة من غير تعب ولا نساب إنك أنت الرجاء اللهم ارزقنا يا الله رزقا طيبا بركة من غير تعب ولا نساب إنك أنت الرجاء اللهم ارزقنا يا الله رزقا طيبا بركة من غير تعب ولا نساب إنك أنت الرجاء وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا أسألك والعافية والعافية في الدين والدنيا والآخرة دوام فيها سبحانك اللهم تحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم Tiran, betain banamang da kay raund da kita ulit kawa. Tisanik. Tisanik ka. Bye-bye. Nah. Di sini bahwa pasal serba sawah. Dekaranya ginawa hikasunu sahaya. Warga ini maksud nama bangsa. Kamu lebih makusuk makba sampai sin maksud. Maksudnya nabi pakan yutin dubus pasumai di magbarubah. Sindini sindarupa warga ini kilaman nama semalaman. Saksin kira manikabin karantaman. Warga ini bingkis lupa impian lukis. Indahnya di matang kes kamairun kamani sakun dia bukan pakaknya layuan hukun kau tuyuan kau sian Dipakai juga. imbes sarapiale hapak pangayuwale amuk ya wakilanin mga kapakilan pagkaweran takdiran nila bisan bataran pagkusti maila ya piran pagmamakasi kae na amadun kae motimuna ena pagyape na tudlo pia tapil kya putan simpakil iban paglujikil lingkabot bagito ikang dinamay tong ledeng kupyatung di mga bagudatong pila nama yang lalay makum kami lumabay umukablawan lang sa kimita buhok bagus yun lay dumo isaut kila manok ko konti mapupalukot Selek pano ka. nabasta yung si kong manok si mayang tapos basam akal na mo si manyang nakaduis kan layang yan na inbana mo yung sud ko kay mo lunlun baya mo Nagasawa na. dilasin kalangan kanyo kakampungan bang biagya kulangan pagmapan dan ako Oke. Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad
Susuko mo na na. Yan. Tuloy ba kita sila? Hoy. Hoy. Lain. Nadinin. Pag-ibig magkuhan ini, maggiling ini. Hindi na giling mo. Dito na. Dito na sila, gilingon na sila pandala. Hindi na rin. Dito palingkuran. Palingkuran. Palikod ko. Palikod ko. Palikod ko. Ay, manasad. Pintas na ko. Ay, kumasusah. Doon naman ito. Dapat linikuan sa inyo. Dapat naganap. Sumawag pa na. Lagi. Kalalikay mo. Nagilingan niya. Agad na ako. Ayaw pa tayo ba MC? Ay, sing gumiling. Hindi. Babae na. Ay, sing gumiling. Kasi galing ka. Salawat ka. Harap man ka katuwa. Salah ini manuk sigun. Manok. Lumbung. Kapangan sila. Tumingat na ko. Asuwan lang naman. Katuwa. Subukan mas kepalingan niya. Ano? Takbiya. Kain na mo ini kain na. Metong patakbi. Harap pa na. Din. Salami-lami aman ka. Takbiya, terus dia. Angkat. Malu-malu. Ang nasawa mo to, Waway. Waway? Ang nasawa mo. Nasawa kami, ang nasawa mo. Ay, yan o, ayaw nasawa mo. Isingan sila nasawa mo. Sarap. Suka ka pa, suka ka. Kayo muna. Ito magtukuilin. Nasa bunot. Pwede mo dihungog. Pwede mo ba pagkang Pagtag mo ba, no? Ano yung pagtag mo? Di ba dyan yung Isa yang balong. Uno! Yan! Buti-buti mo yang tu pagtanda. Natilog ko. Ikaw ha, manay ko. Ikaw manay. Ano mo na yung tayo? Ano mo na yung yan? Ano mo na paulihan? Dahil may ano ko. Asawa ko. Gamay ko rin. Daw ko namin nasawa ko. Kayo muna ba? Muna. Agad dito. Bayran ko yung nasawa ko kan yung katano. Ibabay ko kanila lang mo daw ko na nasawa ko. Bayran mo. Bayran mo. Nasawa ko. Na! Kanina ka lang muna. Maingat na lang si. Maingat na. Magsasawa ni nga kasi. Baram. Ay na. Hindi mo no. Kaminsan das yan. Karwa. Tulang nila. Idoan ko. Tabi ako ang punsupang. Ini kau kung sinasawa mo, magkakaw pa mo. Sabi ka kawan. Pag kung sinasawa mo, akaw mo. Yan, pusin ko. Akaw mo parwa. Yan, tutong kuman nyo ha. Yan, piutan si babae putong sinusuwa. Yan, Sana, mamumusla ka wala na. Magkakaila ko masakpataw. Ayaw mo putin ulit. Yakin man ako. Sabi ataw mo ninulinan sila sa mga.
Naitlog na. Kung masapat kumao. Ay, may tabay sa wala kupya pa isa. Isa na. Dahil naman pa. Hindi ba kita bagid? Mok, pangin mo. Bagid mo? Hindi ko rin taga mo. Sana na. Ay, nakaw. Informado mo na ako. Ikaw na nabi siya na lang si Mike. Ikaw na. Yung cool. Tawag mo na ako. Ayaw mo. Meron na, meron. Tututut kau. Tututut ko rin. Ano ni panyo-panyo niya? Ayaw ni kakao na simod. Ayun lang na nito. Lumot ka na. Pangukasa. Ipandala sa biyangin manayana. Ay, may gusto ko. Alam ko ito. Ayan, ibentay Ay, may pang-usahan naman dyan, mamay pula